Mesdames, messieurs, ceci représente un coin dans un parc le soir. Le soir est doux, silencieux, tout embaumé de parfums errants. Sur le ciel moiré de lune, les feuillages se découpent comme de la dentelle noire sur une soie mauve. Entre des masses d'ombre entrent de molles et étranges silhouettes voilées de brumes argentées. Au loin, dans le vague brille une nappe de lumière. Bassin, lac, on ne sait. Ce qui vous plaira. Heure vaporeuse et divine. L'amour est partout. Son mystère circule au long des avenues invisibles, sous les fourrés, dans les clairières, et son vent agite les branches. Or, à peine, c'est délicieux. Et voici un banc. Un vieux banc. Pas trop moussu, pas trop verdi. Un très vieux banc de pierre large et lisse comme une table d'autel. Un autel où se célébreraient les messes d'amour. J'aime les bancs de pierre le soir au fond des bois. Mesdames, messieurs, quand le rideau se lève sur un décor de théâtre où se dresse un banc à droite près d'un arbre, d'une fontaine ou de n'importe quoi, c'est qu'il doit se passer inévitablement une scène d'amour. Aussi, ai-je besoin de vous révéler que tout à l'heure, parmi cette nuit frissonnante aux mélancolies des cœurs amoureux, l'amant, selon l'usage, viendra s'asseoir sur ce banc, près de l'amante, et que là, tour à tour, ils murmureront, gémiront, pleureront, sangloteront, chanteront, exalteront des choses éternelles. J'entends un bruit de feuilles frôlées. Je vois deux ombres s'avancer lentement à travers les branches. Les voici. Comme ils sont tristes. Ah, voici le banc. Le cher banc. Le vieux et cher banc de pierre, si souvent témoin de nos ivresses, de nos extases. Encore ce banc. Vous semblez fatigué. Voulez-vous que nous nous reposions un peu? Comme vous voudrez. Venez alors. Donnez-moi votre main. Toujours ce banc. Que vous êtes belle. Vous êtes encore plus belle ce soir. Que le soir est beau aussi. Délicieuse soirée. Délicieuse. N'est-ce pas? Oui. Oh, quel puissant mystère est-ce donc que l'amour? Chaque soir, nous venons ici, ce sont les mêmes choses autour de nous, les mêmes clartés, le même rêve nocturne. Et pourtant, chaque soir, il me semble que j'éprouve des joies nouvelles et plus fortes et plus mystérieuses et davantage inconnues et si douces. Si douces. Et si douces. Tellement douces. N'est-ce pas? Quoi? Qu'elles sont tellement douces. Qui? Mais je ne sais pas, ces clartés, ce rêve nocturne, ce petit oiseau envolé, et nos joies, nos folles joies. Ah oui, pardon. Tellement douces. Comme vous dites cela. Comment voulez-vous que je le dise? Je ne reconnais plus votre voix, je ne vous reconnais plus. Vous êtes toute changée. Chère âme, cher trésor de mon âme, pourquoi ne dites-vous rien?
À quoi pensez-vous? Ah, rien. Vous ne pensez à rien. Êtes-vous donc fâché? Fâché? Oui. Pourquoi voulez-vous que je sois fâché? Je ne veux pas, je vous demande, je vous supplie. Êtes-vous fâché? Ai-je donc des raisons d'être fâché? Mais vous ne dites rien, je vous parle, je vous parle de choses. Tellement douces. Oui, enfin, je vous parle et vous ne dites rien. Je ne suis pas fâché. Êtes-vous triste? Mais non. Quelle idée. Pourquoi serais-je triste? Vous avez quelque chose, vous me cachez quelque chose. Non. En vérité, je n'ai rien. On ne me trompe pas, on ne trompe pas mon cœur. Mon cœur me dit que vous avez quelque chose. Qu'avez-vous? Je n'ai rien. Confiez-vous. Confiez-vous. Qu'avez-vous? Mais rien. Rien. Je n'ai rien. Vous pleurez? Vous pleurez? Non. Je ne pleure pas. Je ne pleure pas. Mais si, vous pleurez. Laissez-moi. Je vous entends pleurer. Pourquoi pleurez-vous? Les nerfs, sans doute. La nuit, peut-être. Peut-être ces clartés, ce rêve nocturne et nos joies. Ce n'est rien. Vous voyez, je ne pleure pas. Mais c'est absurde. Je ne veux pas. Je ne veux pas pleurer. Chère aimée, chère adorée, chère mienne. Car vous êtes mienne, n'est-ce pas? Et moi, moi je suis vôtre. Oui, enfin, nous sommes nôtres, tous les deux. Oh, si peu. Si peu. Écoutez-moi, je ne veux pas que vous pleuriez. Vous ne devez pas. Vous ne pouvez pas pleurer. Vous n'avez pas le droit de pleurer. Quand vous pleurez, cela me rend fou. Je ne vis plus. Parfaitement, voyons. Répondez-moi. Par grâce, par pitié, répondez-moi. Oh, il m'est tombé une larme sur la main. Une chère larme de vos chers yeux sur la main. Mais non, je vous assure, mais non. Mais si. Une goutte de rosée, voilà tout. Oh, la rosée de vos yeux, de tes yeux sur la main. Oh, chère petite larme sur la main. Vous ai-je donc fait de la peine? Pourquoi m'auriez-vous fait de la peine? Évidemment, je ne sais pas, moi. Sans vouloir, je vous jure. Non. Non. Alors, quelqu'un vous a-t-il fait de la peine? Ah, si je savais, par exemple, que quelqu'un vous eût fait de la peine. Ah, ça, par exemple. Mais calmez-vous. Laissez-moi. À quoi bon? Vous ne comprendriez pas. Ce n'est pas de votre faute. Vous êtes un homme. Et moi, je suis une femme. Tiens, parbleu, sans cela. Oh, comme vous êtes grossier. Je vous en prie. Vous voyez bien que vous ne pouvez pas comprendre. Il faut être une femme pour comprendre, pour sentir ce que je souffre. Ah, vous souffrez? Mais non. Je le savais bien, moi, que vous souffriez. Laissons. Vous me fatiguez. Ramenez-moi au château. Je vous en prie, je vous en supplie. Dites-moi vos chères souffrances. Ne suis-je plus votre plus cher ami? Et pas simplement l'ami de vos lèvres, de vos yeux, de vos cheveux, de toute votre chair ardente et secrète. Oh, cela
Naturellement. Ne suis-je pas aussi l'ami de votre pensée, de votre cœur, de votre âme? Ne suis-je plus l'âme de votre âme? Oh, ce serait horrible, je vous en supplie. Non, laissez-moi. Ramenez-moi. Cela ne changerait rien que je vous dise. J'ai eu tort de vous montrer ma peine. Il vaut mieux que je sois seule à souffrir. Seule à souffrir? Ah non, par exemple, je ne le permettrai pas. Sans jamais vos douleurs, mais j'en veux ma part, toute ma part. N'insistez pas, vous me désobligez. Je vous assure que cela vaut mieux ainsi. Mais j'en veux ma part, toute ma part, que dis-je? Je les veux toutes pour moi, vos douleurs, vos chères douleurs, toutes, vous entendez? Mais seule à souffrir, mais c'est monstrueux ce que vous dites là. Ah non, 1000 fois non. Mais je veux que vous soyez heureuse. Oh, comment puis-je être heureuse maintenant? Puisque vous ne m'aimez plus. Dieu du ciel, je ne vous aime plus. Moi? Sans doute. Moi? Pourquoi me dites-vous cela? Je vous dis cela parce que vous ne m'aimez plus. Mais c'est fou, c'est profondément fou, c'est de la folie, de la vraie, de la pure folie. Je ne vous aime plus. Mais savez-vous bien que c'est un blasphème, que c'est de la folie? Mais certainement, je maintiens le mot de la folie. Mais d'où peut vous venir cette folle idée que moi, je ne vous aime plus? Elle me vient de tout. De tout. Et de tout, ce n'est pas assez, c'est trop vague. Précisez. Je vous demande de préciser. Vous n'êtes plus le même avec moi. Je proteste. Je sens que je vous ennuie. Je proteste. Vous êtes remis à fumer. Mais j'ai toujours fumé, mon cher cœur. Et rappelez-vous, n'ai-je pas toujours fumé? Pas comme maintenant. Autrefois, vous n'auriez jamais osé fumer après. Permettez. Et puis, vous êtes moins soigné. Ça, par exemple. Vous vous laissez aller. Vous négligez. Pardon? Il y a des détails qui n'échappent pas à une femme délicate et qui aime. Je ne m'attendais pas à ce reproche. Voilà un reproche vraiment inattendu. Moins soigné. Toutes vos récriminations, j'aurais pu les accepter, peut-être, mais celle-là, moins soignée. Alors, vous me trouvez sale? Qui vous parle de cela? Non, mais vous me trouvez dégoûtant. Voilà bien vos exagérations. Enfin, qu'y a-t-il de changé en moi? Je vous avoue que c'est très humiliant. Je suis humilié. Humilié au-delà de tout. Très, très humilié. Pour mon honneur, pour notre amour, j'exige que vous précisiez. Je l'exige, car enfin, je suis très humilié. Je n'ai pas à préciser. C'est plus facile, parbleu. Ce sont des choses, des nuances, des riens qui se devinent plus qu'elles ne s'expliquent. Des nuances? Moi qui ai la prétention, la réputation justement établie d'être l'homme des nuances. Enfin, c'est inconcevable. C'est extrêmement humiliant. D'ailleurs, vous ne protestez pas. Comment je ne proteste pas? Vous êtes tout à fait extraordinaire ce soir. Mais si je proteste de toutes mes forces. Non. Et voilà où je sens que vous ne m'aimez plus. Autrefois, vous auriez bondi. Mais j'ai bondi, je bondis encore. Pas comme autrefois. C'est trop fort. Maintenant, tout vous est indifférent. Tenez, cet après-midi, j'ai cru que j'allais mourir. Mourir? Et vous n'avez rien compris. Mourir cet après-midi? Jamais je ne vous ai vu si gaie, si charmante, si heureuse, si amoureuse. Souvenez-vous, dans le petit salon,
Voyons, dans le petit salon, les rideaux fermés, le divan, mes caresses, ingrates, tes baisers, oublieuses. Qu'est-ce que vous dites? Je dis que je vous tenais dans mes bras et quand ma main s'égara sous les dentelles, que vous étiez belle, consentante et pâmée, je dis... Taisez-vous, vous êtes ignoble. Et vous pensiez mourir? De bonheur alors. Oh, le fa. Alors de quoi pensiez-vous mourir cet après-midi? Vous me le demandez. Mais oui, je le demande. Je le demande. Vous le savez bien. Je vous jure. Ne jurez pas. Ça n'est pas bien de jurer. Je vous jure, enfin j'ai beau chercher, j'ai beau me souvenir. Que s'est-il passé cet après-midi? Mettons qu'il ne s'est rien passé. À quoi bon vous parler de cela? Vous ne voyez rien? Vous ne sentez rien? J'aurais dû vous cacher les blessures de mon âme. Que vous importe mon âme? Voyons, ne nous embrouillons pas. Il ne s'agissait pas de votre âme cet après-midi, il s'agissait de... Voulez-vous bien vous taire? En vérité, ma chère amie, je ne comprends rien à ce que vous dites. Vous êtes étrange ce soir. Étrange. C'est cela. Je suis étrange. Ah, il ne vous manque plus maintenant que de m'insulter. Allons bon, je ne vous insulte pas, je dis que vous êtes étrange ce soir. Et vous? Qu'êtes-vous donc? Que vous importe de heurter toutes les minutes mes sentiments les plus intimes, mes délicatesses? J'ai heurté vos... Vous m'aimez? Ah, le beau trait de courage. On dirait vraiment qu'il faut de l'héroïsme pour aimer une femme jeune, riche, belle, recherchée. Il ne s'agit pas de cela. Et vous croyez quitte envers elle, qui vous a tout sacrifié, quand vous lui avez dit entre deux bouffées de cigare que vous l'aimez? Permettez, ça n'a pas de rapport. Vous m'aimez, mais vous êtes-vous jamais préoccupé de mon bonheur? Certainement. M'avez-vous, ne fût-ce qu'une seconde, donné votre vie entière à moi, qui vous ai tout donné, plus que ma vie, ma réputation, mon honneur? Oui, mon honneur. Mes chers amis, Avez-vous seulement pris le soin de m'éviter en galant homme, en homme qui sait ce qu'est la pudeur d'une femme et le respect d'un foyer, l'effroissement inséparable d'une situation telle que la mienne? Non, jamais. J'ai flatté votre vanité, votre orgueil, et vous m'avez affiché, naturellement. Oh, c'est trop fort. Voilà bien l'illogisme des femmes. Vous ne m'avez peut-être pas affiché. Osez dire que vous ne m'avez pas affiché. Mais laissez-moi parler, vous ne me laissez pas parler. Les restaurants, la foire de Neuilly, les loges au théâtre, que sais-je? Et vos amis, que vous ameniez chez moi, que vous mettiez au courant de notre vie secrète? Alors, comment appelez-vous cela? Soyez juste, rappelez-vous, mes amis, les restaurants, le théâtre, mais c'est vous, mon cher cœur. C'est vous qui vouliez, qui l'exigiez. Moi? Oui, vous, par amour. Par amour. Eh bien, c'est complet. Vous n'avez aucun sens moral. Réfléchissez, faites appel à vos souvenirs. Combien de fois, au contraire, n'ai-je été obligé de calmer vos audaces? Mes audaces. Le mot est joli. Vos chères audaces. Combien de fois j'ai tenté d'atténuer vos élans, de vous montrer les dangers de votre généreuse imprudence. Oh, c'est odieux. Je ne vous le reproche pas, comprenez-moi bien, au contraire, cher aimé. J'en étais fier, j'en étais ivre. Je me disais, quelle grande âme libre. Elle m'aime assez pour braver l'opinion, les préjugés, la sottise mondaine. Vous étiez sublime ainsi. Vraiment. En vérité, c'est admirable. Votre inconscience passe l'imagination. Alors, vous croyez vraiment que j'avais l'impérieux besoin de crier à tout le monde? Voilà mon amant. Regardez bien ce monsieur qui est là.
c'est naturel, comme c'est féminin. Et c'est ainsi que vous m'estimez. Pour qui me prenez-vous donc? Suis-je donc une fille? Qu'est-ce que vous dites? Qu'est-ce que vous dites? Mais où allez-vous chercher ce que vous dites? Mais parbleu, c'est clair. J'étais une fille pour vous. Oh, je comprends maintenant. Ah, je comprends que c'est lâche, que c'est mal. Quelle honte. Mais vous pleurez encore. Mon Dieu, mais je ne sais plus quoi dire, que vous répondre. Ne répondez rien. Ce sera plus digne. Je suis bouleversé, abasourdi. Vous dénaturez à plaisir toutes mes paroles, tous mes actes. Ai-je mérité d'être traité ainsi par vous? Par vous? C'est cruel. Écoutez-moi. Écoute-moi. Je t'en prie. Non, non. Je ne veux pas. Plus jamais. Vous ne le méritez plus. C'est odieux. Ne pleure pas. Cela me torture de t'entendre pleurer. Oh, qu'est-ce que cela vous fait? Qu'est-ce que cela peut bien vous faire? Eh bien oui, j'ai eu des torts envers toi, ma sublime amie. Je ne les connais pas, mais j'en ai sûrement de graves torts, d'immenses torts. Oui, tu vois, je l'avoue. Mais c'est fini. Je m'en repens, je te demande pardon. Il vaut mieux que je meure. Ne parle pas ainsi, je te le défends. Mourir, mais tu n'en as pas le droit. Si. Il vaut mieux que je meure. Oh, maintenant mon bonheur est brisé. À jamais, vois-tu, je ne suis rien pour toi. Un amour-propre, une vanité, un plaisir peut-être. Mais je ne suis plus rien pour toi. Mon âme n'est rien pour toi. Ton âme? Oui, mon âme. Méchant, ma pauvre âme. Qu'est-elle pour toi? Ton âme, ne blasphème pas. Ton âme est tout pour moi. Rien. Rien. Plus rien. Tout, elle est tout. Elle est ma vie, toute ma vie. Elle est ma joie. Elle est... Oh, tu ne penses pas assez, mon chéri, que je suis une femme. Tais-toi, je ne pense qu'à cela. Une femme, comprends, c'est un enfant quelquefois. Un tout petit enfant. Un tout petit bébé. Un tout petit bébé, capricieux, sensible et malade. Oh, bébé, cher bébé. Elle a besoin qu'on la berce, qu'on la console, qu'on chante à son âme des choses douces et qui caressent. Je te bercerai, je te consolerai, je chanterai des choses à ton âme. Oui, va, des choses. Souvent. Toujours. Toujours. Et puis, je suis sûre que tu me crois inintelligente. Oh, comment peux-tu? Que tu me crois bête. Toi? Si, tu me crois bête. Est-ce que tu me crois bête? Tiens, cher adoré, bête. Mais tu es mon soleil, mon intelligence, mon tout. Tu es mon tout, mon cher tout. Mon cher petit tout. Parce que si tu me croyais bête... Mais tu es ma force, ma chère force. Je ne vis qu'en toi, que par toi, que pour toi. Sans toi, je ne suis rien, je suis rien. Loin de toi, je suis perdu, je suis comme une âme en peine, comme un voyageur la nuit, dans une forêt, comme un chien égaré, dans une foule, comme... Dis encore. Cela me fait du bien. Il n'y a pas un jour, pas une minute, pas une seconde où tu ne sois présente. Le jour, la nuit et le soir, dans mes rêves, dans mes pensées, dans mes travaux. Pas une minute tu entends où ton cœur, ton âme... Encore. Ton cœur, ton âme, tes yeux
Et tes mains, tes chères mains, tes chers yeux. C'est bien vrai cela? Jure. Oui, oui, je te le jure. Tes lèvres. Donne tes lèvres. Ah, chérie, chérie, plus jamais dis, plus jamais de peine à ton petit bébé. Tais-toi, tais-toi, je te le jure. Plus jamais. Ton âme, ta bouche, ton...